constituency akimi arat aning kacheparong. Denarong town atovar langbung langter chemandun. Junior Teron lapen ahem isi atum lamklar kachipi. Aphrangsi kadokave kachinghon KAT News kelang arat do-an aphan tame kardom nangpajir-iklong. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong, Rongkhang lapen Amri akimi amen pen Assam Legislative Assembly Constituency kapabat aputhak constituency akimi arat aning cheparongpon pusi KAT News along birta nangpale. Election Commission of India pen Assam Legislative Assembly Constituency lapen Parliamentary Constituency kethak kepabat lapen kapathek alam pachetakpon tanglo. Laso ateng Nijang Karbi Anglong along lakha 20 Baithalangso Legislative Assembly Constituency aphan Rongkhang lapen Amri Assam Legislative Assembly Constituency thaksi akimi constituency pinchongpon tanglo. Nijang Karbi Anglong along MLA anghoi hini kebat aputhak Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro lapen ari sangho atum him kedok ingthansi aning cheparongpon rinti. আৰম্ভ কৰিছোঁ। আৰু আমি আশা ৰাখিছোঁ, যিহেতু পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ বৃহত্তৰ ভৌগোলিক মাটি বিশেষকৈ যিটো বিধানসভাৰ সমষ্টিৰ যিটো খচৰা আমাৰ অসমত, তাক লৈ আমি বিশেষকৈ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ আমি নতুনকৈ সমষ্টি এটা পাবলৈ সক্ষম হৈছোঁ, যিটো আমৰি MLA সমষ্টি। এই সমষ্টিটো সঁচাকৈ বহুত দিনৰ যুগৰ পৰাই প্ৰয়োজন আছিল, কাৰণ এখন বৃহৎ এটা ভূখণ্ড, তাৰ এটা বিধানসভা সমষ্টি আছিল, 20 নং বৈঠালাংচ' সমষ্টি। কিন্তু ইয়াত বহুত দিনৰ আগৰ পৰাই আৰু এখন সমষ্টিৰ প্ৰয়োজন আছিল, আৰু সেই প্ৰয়োজনীয়তাৰ ওপৰত লক্ষ্য ৰাখি এইবাৰ যিটো খচৰাত আমি ভাৰতৰ নিৰ্বাচন আয়োগৰ পৰা যিটো খচৰাত আমি তালিকাত যিটো আমি দেখিবলৈ পাই সঁচাকৈ আনন্দিত হৈছোঁ। এই সুযোগত আমি ধন্যবাদ জনাব বিচাৰোঁ আমাৰ দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক, অমিত শ্বাহজী ডাঙৰীয়াক আৰু আমাৰ দেশৰ আটাইতকৈ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক আমি সঁচাকৈ ধন্যবাদ জনাইছোঁ। যিটো সময়ত, এটা সময়ত এনেকৈ আছিল, আমাৰ বিধানসভাৰ সমষ্টিৰ বাঢ়িবলৈ কাৰণেও বিভিন্ন ধৰণৰ আন্দোলনৰ কাৰ্যসূচী, বন্ধ, ধৰ্ণা ইত্যাদি বহু ধৰণৰ আন্দোলন আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত নোহোৱা নহয় হৈ গৈছিল। হোৱাৰ স্বত্বেও কিন্তু তেনেধৰণৰ এটা ব্যৱস্থা আজিৰ দৰে হোৱা নাছিল। কিন্তু আজি বিশেষকৈ আমাৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া আৰু মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই এই বিষয়টোৰ ওপৰত গুৰুত্ব সহকাৰে লৈ আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাত যিটো উপহাৰ দিলে, তাক লৈ সঁচাকৈ আমি আনন্দিত আৰু তেখেতসকলক আমি, তেখেতসকলৰ ৰাজনীতিৰ ভৱিষ্যত উজ্জ্বল কামনা আমি কৰিছোঁ। আৰু ইয়াৰ দ্বাৰাই এই বিধানসভা সমষ্টিৰ, নতুন বিধানসভা সমষ্টিৰ দ্বাৰাই আহি থকা সময়ত পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাত বসবাস কৰা সীমান্তৱৰ্তী অঞ্চলৰ ৰাইজৰ পৰা আৰম্ভ কৰি এতিয়াও বহুত এলেকাত উন্নয়নৰ মুখ নেদেখা কিছুমান অঞ্চল, আমাৰ পাহাৰীয়া অঞ্চলবোৰ আছে, সেইবোৰ নিশ্চয় উন্নয়নৰ দিশত আগবাঢ়িব। আৰু প্ৰশাসনিক দিশ ক্ষেত্ৰতো যথেষ্ট আমি পিছ পৰি আছোঁ যদিও অনাগত সময়ত এই বিষয়, গোটেইখিনি বিষয়বিলাক আগবাঢ়ি যাব। আমি ধন্যবাদ জনাব বিচাৰিছোঁ আমাৰ ইয়াত দল সংগঠন সকলোৱে যাতে এই পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ উন্নয়নৰ কাৰণে কামনা কৰে আৰু তেখেতসকলে সদায় যাতে গঠনমূলক কাৰ্যসূচী আমাৰ মাজত ৰাখে। আৰু আজি যিটো এই ঘোষণা, এই খচৰাটো যিটো প্ৰস্তুত কৰি উলিয়াইছে, তাক আমি চবেই ধন্যবাদ দিব লাগিব। আৰু তাৰ বাবে আমি চবেই দলে বলে আহি আমি যাতে ধন্যবাদ দিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে মই আহ্বান জনাইছোঁ। আৰু ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কিছু এলেকাত খচৰাত দুই এটা সৰু সুৰা মানে কেৰুণ আমি দেখিছোঁ, যিবোৰ টাউন কমিটিৰ অন্তৰ্গত অসম ৰাজহ ৰাজপত্ৰত মানে অনুমোদিত হোৱাৰ, ঘোষিত হোৱা টাউন কমিটিৰো কিছুমান পঞ্চায়ত এলেকা সোমাই আছে। সেইবোৰ পঞ্চায়ত এলেকা নতুন আগতে যদি ৰহা সমষ্টিত আছিল, এই সমষ্টিবিলাক আকৌ এতিয়া পুনৰ হোজাই সমষ্টিলৈ দিয়া হৈছে। আৰু তাতেই আকৌ আমাৰ টাউন কমিটিৰ অন্তৰ্গত আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰো অন্তৰ্গত, তেনেকৈ ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট সীমাত তেনেকৈ ডুৱেল ভোটাৰ যথেষ্ট আছিল। সেইবোৰ ক্ষেত্ৰতো আহি থকা সময়ত পূৰ্ণাংগ খচৰাটো প্ৰস্তুত কৰাৰ সময়ত যাতে আমি প্ৰতিনিধি হিচাপে বা এই অঞ্চলৰ ৰাইজ হিচাপে যাতে গোটেইখিনি সেই বিষয়বিলাক সাঙুৰি লয়, সেইটো খুব ডাঙৰ কথা নহয়, সৰু অলপমান কথা, সেইখিনি মিলাই ল'ব পৰা যাব নিশ্চয়। চূড়ান্ত পৰ্যায়ত যেতিয়া কৰিবলৈ যাব, সেইখিনি যাতে মিলাই লয়, তাৰ বাবে আহ্বান জনাইছোঁ। আৰু আমি বহুত সুখী, বহুত সুখী। আৰু পুনৰবাৰ আমৰি বিধানসভাৰ নতুনকৈ সমষ্টি এখন দিয়াৰ বাবে পুনৰবাৰ আমাৰ শ্ৰদ্ধাৰ কাৰ্যবাহী সদস্য, মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক তথা ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক পুনৰ ধন্যবাদ জনাইছোঁ। দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক, গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ জনাই সঁচাকৈ বৰ আনন্দৰ কথা, এইখিনিকে কৈ সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Vothatlangso pen Jason Enghi nangkelo birta. India Prime Minister Narendra Modi kacharipon asorkar ningkan sirkep kepleng aningkan nangmantanglo. Lasonsi sorkar pen kipipon ason do-an sitame amei tin along tame rat aphan thanponlo. Bonsitame non barla apor arve kejang kachimit me pen ajok Denarong Town Committee arlo National Highway pen Kangthilangso alangsun kedam kevang atovarpi mate Denarong ahithi angbong achitim chit along ningkan isi hini sose tovar keheno aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council atum ketheklongle ason chekrongdet. Denarong Town Committee nangmandet aphi Denarong Town angkang arlo pachingthurponpo pu Denarong ahavar arat atum aning arongpon nak asonsi nangmandetlo. Kachingthurponji kalisi non barla apor arve kejang kachimit me pen ajok Denarong Town arlo kedam kevang atovarpi lapen hithi kulat kedam kevang atovarpi langbong langter chemandet. Halapu lo kacharli ariso ejang atum anta kedam kevang kasiksak. Lapen hithi kulat kedam kevang abangphu abangphi atum anta Denarong ahithi along pen hormu hortar anta nampon haivang vedet an aphi ta Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang lapen Team Karbi Anglong anparta PWD department atum ketheklongle chekrongdet pusi hadak kedo arat atum nangthan nangpachinidun. Denarong pen Rajiv Bey report, KAT News. Kedamtang Vosik achiklo niphai 17 Bhomti arni Vophong asar arong asar aphan tangka chepanglimdet lapen ahok hepo alam karbok aputhak kachekobir. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati havar Vophong asar arong amekar Mohon Sing Teron, LAMPS achunbang akor pihai pen lamki kepholok ajok kedamtang niphai 17 Bhomti arni Junior Teron pherangke athengno kaningjedun Mohon Sing Teron aphan nepnere ke rong asar Raj Teron tangka cho-endet pu karbok ke chinilo pen kali pusi Junior Teron lapen asarbura Rishi Teron pen rong asar aphan diya chohang pen lamklar chipiponthu. Labangso lamklar kipi amei ahut rong asar Raj Teron ta chetongdunsi non aphong arloso alamki keklang aputhak ke kachingsai kedo nangji lapen kachingki kachethan kepatep nangji do-an sitame hem isi angbongsi chepajutponpo. Lapen kaprek aphan ke bangso alamki along nangchejokdun nangnelo pusi Vophong asar arong asar Raj Teron penta pherangke athengno nangningjedun. Ladak Koilamati havar Vophong asar arong along pini ladak SGB ahem achatai along nelitum Vophong asar arong kethe keding atum pen lapen ke donrap atum pen press meet kehang nangkok alamthe abangke lapuson helo. Lasi lam chethan namde aphrang media korte atum aphan sitame aphrangsi kardom pilo lapen akero pi parpiklo. Lasi neli rong along, Vophong asar arong along kepho nelitum methang adon arap lo, methang adon atum kepho bangso alamki aputhaksi kedamtang apor ahut media through pensi nelitum labangso alam pangdaklo. Lasi pini abangke labangso media through pensi puthot nelitum labangso alam aputhak lamklar kachipiji, matang te labangso aputhak the thini rat athengno kachethanji aphansi nelitum ninghanglo. Lasi lam athe abangke lapuson lo, ahok lo, nelitum arong, neli rong along lo, Phong Asar Teron arong along, nemethang aphu atumsi bangso alam kipolo, arloso alam ki pen ajok, neli punu pen labangso alam kipodetlo. Si labangso alam ki aphuthak nelitum rong rup pen ta chingki chethan the lapu lo. Nelitum sitame mei kedo aphong aphong lo. Chingki chethan aphong aphong lo. Sitame nelitum to punu abang avedet ajoine itum chethan pichut longledetlo. Si non aphi nelitum puthot labangso alam aphuthak, nelitum chingki chethan ponsi hem isi angbong, hem isi alam ki, methang hem isi alam ki apok binong apotsi, nelitum hem isi chingki chethan thusi puthot, nelitum angbong kachingvai kachingsai thuji aphan nelitum puthot saideng pon thulo. Alam abangke lapuson lo, nelitum kedamtang un abangke, kapangdak ateng abangke, nelitum apunu aphan abangke ahok kangsai pinangji. Athe abangke alangli chokchedetlo pulo. Si laso ajoine si nelitum media kadokave top pilo. Lasi non abangke lapuson pen step kedeng pen nelitum chunchedetlo. Lasi next step kedeng thu abangke nelitum hem isi alam apotsi alangliphan kepevangji abidi ta nelitum chingki chethan ponlo. Lasi hem isi angbong si nelitum chehangpo. Lapen hem isi alam ki pen apotsi angtan achar alir atum aphan, kaprek atum aphan nelitum bangso alam abangke nelitum patin ponpelo. Lasi hem isi nelitum chingvai si bangso alam pichut ponpo. Lasi non sila aphan chiripo. Lasi media through pen abangke pini la-ansi nanglitum aphan nangthanlo. Lasi nelitum hem isi ajat alam, suri alam le do seta, nelitum hem isi si chepakengpo, chethanpo. Laso alongsi nelitum pu dui koraki sitame nelitum chingsai si nelitum alam abang mo kevangjilang ani sitame nelitum chepichut ponpo. Lapon henlo. Angtan pen kevang media atum angno, rong asar aphan tangka cho-endet, illegal pusi kebok pon alamthe aphuthak, ahok kadidetlo lasi, nanglitum rong asar lapen media aphan ta choningrilo. Diya nangli chohangrilo. Ahok he, ahok he means hala aphrang ami committee pen rong asar pen chingvailo, chepathiklo, pen chepathikdet pen, tarik 8 pen tarik 17 anta hala kiri ik Mohon aphan abang, Mohon Sing Teron aphan abang nangpalong pithekedet. Laso apot nening kejangje, ning ke-oi pen mane gaonbura aphan tame, tangka alangli cho-en-e sitame ne lapu ya arbokdetlo. Ahok he laso alam abangke. Nanglilong evidence ave bo labangso aphuthak? Evidence ave. Lasi non gaonbura ta dolo. Alangliphan ne diya tame chohanglo, suri chohanglo. Te nangli bangso nangtum hem isi alam, hem isi kachingvai, kerai alam aphuthak nangli ta ning ingsamlo ma? Ingsamlo. Koilamati pen Peter Langni report, KAT News. Mahamaya Mondol Committee ahin pen paterpi ponsi ingdeng 30 Indian Prime Minister Narendra Modi kachari pon asorkar kepreng aningkan pachetongdunsi Mahamaya Constituency Rasinja Aklam Auditorium Hall along Beneficiary Sanmilan kapaman pon. Bangso amei along Mahamaya Mondol Committee ameiphu Puruno Ingti pensi mei chari ponlo. Beneficiary Sanmilan kapaman pon along PM Kisan, Arunodoi, PMAYG, Ration Card, Ujjwala Gas, Ayushman Card pen chenglok so-arlo atum aphan kapanong pon scheme do-an kelong pon nimarli atum pen chingki chethan pon. Ponji aphan hitadhikari mane kelongtang party pen government vote দি পেলাই পাইছেনে নাই মহিলাবিলাকে? পাইছেতো। বাছ পৰ্যন্ত পঠাইছে। তো এনেকুৱা চৰকাৰৰ লগত আমি থকাটো কিবা ভুল হৈছে নেকি? Lapen halapu kelong ponpe nimarli atum aphan sitame kepalong ponji aphansi bor-i pon thuji pusi mei along chethan chimum pado pon. Bangso amei along manpeng kedo aluhi MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron, lapen Dokmoka Town Chairman Prahalad Timung, lapen Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, Rebecca Ingtipi Vice Chairperson DMB, Sarlongki Tisso Ward number 6 Commissioner DMB, anparta polling station tin pen kevang abangphu abangpi atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachun pon. Mahamaya MAC তথা মহামায়া বিজেপি মণ্ডল কমিটিৰ সহযোগত বিজেপিৰ কেন্দ্ৰ কমিটিৰ পৰা যি নিৰ্ধাৰিত মাহজোৰা কাৰ্যসূচীৰ মাজত আজি হিতাধিকাৰী সন্মিলন আজি আমি এই মহামায়া সমষ্টি আমি আজি ইয়াতে অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। আৰু আমি হিতাধিকাৰীসকলৰ লগত চৰকাৰৰ পৰা যিবোৰ আঁচনি, ব্যক্তিগত আমি যিবোৰ আঁচনি দিয়া হৈছিলে, সেইবোৰ আঁচনি সঠিককৈ তেওঁলোকে গ্ৰহণ কৰিবলৈ পাইছেনে নাই আৰু সেইটো লৈ পেলাই তেওঁলোকে লাভান্বিত হৈছেনে নাই ইত্যাদি কথা আমি আজি আলাপ আলোচনা কৰিছোঁ। আৰু আজি হিতাধিকাৰীসকলে বিজেপি দলক যথেষ্ট প্ৰশংসা কৰিছে, নৰেন্দ্ৰ মোদীক যথেষ্ট প্ৰশংসা কৰিছে আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক যথেষ্ট প্ৰশংসা কৰিছে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ চিএমকো যথেষ্ট প্ৰশংসা কৰিছে, যাৰ যোগেদি আজি বিনামূলীয়া চাউল পাবলৈ সম্ভৱ হৈছে, যাৰ যোগেদি বিনামূলীয়া লেট্ৰিন প্ৰত্যেকটো ঘৰ, দুখীয়া ঘৰসকলক আমি দিব পাৰিছোঁ, যাৰ যোগেদি আমি পিএমএৱাই ঘৰবিলাক দিব পাৰিছোঁ। মহিলা সবলীকৰণৰ আঁচনি, চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপসকলক যে অনুদানৰ পৰা আৰম্ভ কৰি অৰুণোদয় যিটো আঁচনি, সেই আঁচনিৰ যোগেদি মহিলাসকলে যথেষ্ট লাভান্বিত হৈছে, তেওঁলোকে দলক যথেষ্ট প্ৰশংসা কৰিছে। পিএম কিষাণৰ আঁচনিৰ যোগেদি খেতিয়কসকলে যিবোৰ টকা বাৰিষা সময়ত পাইছে, যোৱা বিত্ত বছৰত কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং সৰ্বমুঠ 84 কোটি টকা পিএম খেতিয়কসকলক কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা ৰিলিজ কৰা হৈছে আৰু হিতাধিকাৰীসকলে পাইছে। এইখিনি সকলো তথ্য আমি চৰকাৰী হিচাপে পাইছোঁ আৰু খেতিয়কসকলে এই সকলো সহায় সহযোগিতা পোৱা কথা তেওঁলোকে স্বীকাৰ কৰি যথেষ্ট বিজেপি দলক প্ৰশংসা কৰিছে। টয়লেট সকলোৱে পাইছে। আৰু কোনে বনাইছে? যে ভাৰতীয় নাগৰিক। Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Nanglitum electronic ahormu kenamji aphan tangka kadure do-ik ma? Jongsi do pulote Citel Electronic Bokolia along humri dam-iknon. Ladak nanglitum Bajaj Finance pen monthly EMI, zero down payment, 0% interest pen smart TV, inverter, washing machine, fridge pen chenglok hem along kenangsot ahormu ale cho-endun-iktha. Lasi paderde pin pen humri dam-iknon Citel Electronic Bokolia along. Ansose angton alam kachini thule thoji aphan la aber kipi a-number along humri dam-iknon. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Non hetjong Dima Hasao Autonomous Council pen isi aron kepangdak, Dima Hasao along kedo akhei aso atum methang inglong aso angbong chepacholche pulote inglong aso atum kelong nangji ajakong tame longlelo. Non hetjong Dima Hasao Autonomous Council pen isi aron kepangdak, Dima Hasao along kedo akhei aso atum methang inglong aso angbong chepacholche pulote inglong aso atum kelong nangji ajakong tame longlelo. Ladak so-arlo pupe, sopinso pupe, jongsi kaprek inglong aso kalidet akhei atum pen chepachordetlo pulote Dima Hasao along inglong aso kelong nangji ajakong tame longdundelo pusi kedamtang Vosik niphai 17 arni Dima Hasao Autonomous Council Revenue Secretary pen sodak pen aron pangdakpon. Tekelangjun Sport Association ahin pen paterpi ponsi ingdeng hini karlitang Kadom Rongpharpi Memorial Men Football Club League Tekelangjun pathu aklam along kapaman pon abirta nelitum apherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Kapathu chengji aphrang Tekelangjun alama pangjar ponsi karlitang Kadom Rongpharpi aphan kachikimo amelur kaipon. Bangso aphi kapathu akorte atum pen alhi angbong kachepachini apor enponsi kapathu pangchengpon. Kapathu kechengsi arni 11 Star FC lapen Stan United FC atum angbongsi pathu pangchengpon. Halapu kapathu kethek muchot ajok Stern United FC atum 11 Star FC atum aphan ball pum thom thapsi chepahai ponlo. Aluhi aman pen kachetongdun Tekelangjun LAMPS Chairman Amarjit Ingti, lapen Mondol Dhoni Tokbi, lapen Tekelangjun Sport Association amephu Semsing Ingti, kongchunbang Sarbamon Tokbi pen chenglok kapathu aning kedok abangphu abangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen pachunpon. Tekelangjun Sport Association ahin pen chepatirpi ponsi, aningkanvang ason thakthak annual Men Football Club League pengcheng ponlo, lapen labangso league abang itum Karlitang Kadom Rongpharpi Chikimung amen pensi labangso a-league pi ponlo. Lasi pini labangso a-league along labangso nangdonor dun, mate la Karlitang Kadom Rongpharpi atum a-family ahin aphan sitame itum akirup porpiklo, alangtum lapuson kepathu ahin ansose paprangdun nangji pen nangbor-idun pen ajok labangso khel along nangtongtudun apot, lasi kevangjilang sitame alanglitum lapuson nangcherap bompo pusi ning keponlo, lapen jasemet pini labangso kepathu kecheng arni nangchetongdun aluhi atum an aphan an sitame nelitum Tekelangjun Sport Association ahin pen akirup porpiklo. Pini nelitum Tekelangjun Sports Association ahin pen aningkanvang ason club league pini tarik 20 pensi nelitum chengponlo. Nelitum Tekelangjun Sports Association Secretary President ahin pensi pedak pedak aphrang pen laso field kechengsi a-league along kepiji aphan kabor-i dolo. Lapen pu baji kethom ra chitim ahin pen nelitum ladak kechengsi Tekelangjun Sport Association alama ingthur pon. Lapen nelitum laso league abangke chuning pen penang an, mane nelitum Karlitang Kadom Rongpharpi alangli amen pensi bangso league match abang nelitum panong ponlo. Lasi alanglitum ahin pensi bangso nong-e sitame chuning pen penang an pi ponlo. Lasi pini alangliphan photo along pen nelitum amalin along pen damsi nelitum kachikimo asai ta deng ponlo. Lasi pini kechengsi penang an jijo league match nelitum Tekelangjun Sports ahin, association ahin pen nelitum mesen pen pini chun ponlo. Kechengsi match pini mesen pen nelitum kachopha pon aluhi sarpo akehai Tekelangjun LAMPS Cooperative a-chairman akehai Amarjit Ingti alanglisi pini kechengsi a-match along maiphu pensi nangchetonglo. Lapen nelitum kaprek kaprek laso kechengsi laso leagues along nelitum kachopha pon ateng pen nangchetong pensi pini a-league along pen kechengsi 11 Star FC lapen United Star FC angbongsi chepatelo. Laso angbong pen kehai atum goal thom pen lapen kerem atum goal ni, la-ansi alanglitum angbong chepate pen pini kejutsi a-match, kechengsi a-match abangke mesen pen nelitum ahin pen kechun pon, laso pon nelitum pon. Tangte pini Karbi Prime Time birta abangke lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.